ແມ່ນធម្មតាມືຕາເລື່ອງອຸກຕະກຳຄົນໂຕຄືງຍຽນເລື່ອງອຸກຕະກຳສໍາລັບອະນຸບາດເລື່ອງກະບັດຊຸດອີ່ທົມທົມບາດວ່າໃນເລື່ອງກົນຈັບກົນຊາຍຫມູ່ບາດອັນຕະລາການຫຼືກໍອະຍາທໍອັດມີຮົດດຳນອກສາຍລະນັ້ນສໍາລວນឲ្យຖောက်ກາຍໃຫ້ນຶງກຳມະກອນສໍາລວນຄືດໍາໃບທີ 1 បែរជាចេញដីការចាប់ខ្លួនឃុំខ្លួនតែម្ដងរហូតដល់បែរជាទៅតាមសង្គមហ្វេសប៊ុកមានការវេញញាខ្ញុំឃើញហ្នឹងសឹងតែ 100% phụ tranh mục nó biết là chủ tiêu hôn sinh tranh mục bỏ sẽ ai lấy cao tấu có tranh mục ở thêm tật kỳ bàn mà sầm rõ sầm ruồi hốt đó vui ai là vô to muốn tay không tật tập hiên là tiếc luôn ban đó nặng và thêm cả nặng cam ca không tật tập hiên ban hốt đó miên khang đầm nang tà la ca ấy cái ban sầm rõ sầm ruồi cái gì ấy ao ấy kia đừng biến trâu trâu cái gì hết lưu hôn sáng ban ở cô lui chúng luôn mùi mơn là hơi nắng ở xàm sẽ còn bảy liếm tại ở hàng cam cò thấy bao cả lại anh lo nồng băng được hai cái chạy nắng tại ở cam cò tiệt bạn anh ấy nhóm tam ở luôn nhóm ha nhóm từ xa còn đàn chất bọc ở lục quân sai nữa bạn quạt kịch cứu đầu chỉ còn vân tay à quay đại kịch cứu xôm kịch cứu ở smart hiệp quạt phơi nắng phơi đôi chi cát bấm bắt mọt cho lơ cam co đại rong hiếp ai chừng thòn vậy hai đứa bạn trong vậy ha đôi bấm bắt mọt cam co nó cứ còn rong hiếp ai chừng thòn rồi ra hướng thảo cái chặt gót thấy ở nhà co miên ly miên tà la cá rùm nít chặt gót thấy khung khuôn gọt đòi mình mang cắt đây mình mang sừng cây ưu cô sầm rót sầm rót thêm muốn đó bạn khung khuôn làm nó chẳng chưa cầm khó nè ná chưa cầm khó cá đặt nó bọc cồn gót lửa hơn một này gần chẳng có tranh đôi tóc đầm ấy của bắt mọt đấy bạn ở nắng thì ngồi thì pì bà sân chi là hương san có miên chất sầm đó và nay dùng cô phải chưa rót tuyệt quạt mến quạt cua ta do à chất sầm đó trong phần đấy đấy chui đầu chưa rót tu tử của em chưa rót tu tử của phong ta rong tiếp ảnh cho cô của phong ta rong tu quyết định con ca tôi tu cũng nên chia cho anh pì nặng à nhà thô mình phải đi ca nâng ốc nhà xây xây cho tôi đủ lúc viên đây pì sai dùng ca bọc quạt ពីជីវរដ្ឋខ្លះគាត់រងពីអាចិនធរហូតដល់ខ្ញុំឃើញពីម្សិលមិញមានក្មេងបីនាក់ប្រុសពីរស្រីមួយដែលគាត់កាន់ស្លាកឧបធម៌របស់ហ៊ុនសែននិងប៊ុនរនីសថាសុំឲ្យហ៊ុនសែននិងប៊ុនរនីជួយគាត់រឿងឪពុកគាត់ត្រូវគេប្តឹងរឿងថារំលោភព្រំដីមកទេត្រូវបានគេប្តឹងហើយគេតាមចាប់ខ្លួនដោយសារឪពុកមិនដែរហ្នឹងគាត់ភ័យគាត់ទឹកខ្លួនមកដែរអញ្ចឹងនៅតែកូននេះ នៅដូចជានៅខេត្តនៅខណ្ឌមានជ័យបាទអារឿងហ្នឹងឃើញមើលលោកហ៊ុនសែនបានដឹងអត់បាទឬក៏អាជ្ញាធរបានដឹងអត់ហេតុអីបានជាមិនមានដំណោះស្រាយត្រឹមត្រូវឲ្យក្មេងបីនាក់មកលើកស្លាករូបថតហើយអាហ្នឹងក្មេងបីនាក់ហើយចុះជារត់ផ្សេងៗដែលលើកស្លាករូបថតទាមទារឲ្យលោកហ៊ុនសែនចូលរួមជួយដោះស្រាយរឿងដំណោះដីព្រីស្រែចម្ការបង្កជាមួយក្រុមហ៊ុនឬអង្គការផ្សេងៗលោកហ៊ុនសែនបានជួយដោះស្រាយអត់ហើយចុះកម្មករណាក៏បើបាទ លោកហ៊ុនសែនបានដោះស្រាយអត់ចុះរឿងប្រជាពលរដ្ឋដែលរងគ្រោះដោយប្រេជីកពូនអននេះជាប្រជារងគ្រោះដោយមិនបានសំណងលោកហ៊ុនសែននិងលោកហ៊ុនម៉ាណែតចូលរួមដោះស្រាយអត់ប៉ុណ្ណឹងបាទហើយចុះប្រជាពលរដ្ឋដែលរងគ្រោះដោយរឿង CLV នេះលោកហ៊ុនសែនគាត់ចាប់ខ្លួនគាត់ឃុំខ្លួនគាត់ប្តឹងប្រល់នៅពេលឡើយហ្នឹងបែរជារដ្ឋសភាអេសំទោសខ្ញុំនិយាយត្រឡប់ក្រោយវិញបន្តិចក្រសួងការបរទេសឬក៏រាជរដ្ឋាភិបាល បានចេញសេចក្តីថ្លែងការណ៍ថារឿងCLV នេះហើយនឹងឌីទេជារឿងធម្មតាបាទជាកិច្ចសហប្រតិបត្តិការធម្មតារវាងប្រទេសនិងប្រទេសដែលមានឡាវកម្ពុជានិងយួនហើយជាកិច្ចសហប្រតិបត្តិការធម្មតាមិនបាច់ឆ្លងកាត់សភាមិនបាច់ឆ្លងកាត់ការឡាយផងទីអង្គការសហប្រតិបត្តិនៅពេលដែលនិយាយហើយប្រជាពលរដ្ឋនៅតែមិនជឿគាត់នៅតែធ្វើបាតកម្មដល់ពេលថ្មីៗពីម្សិលមួយថ្ងៃម្សិលមិញប្រសិទ្ធិចេញសេចក្តីថ្លែងការណ៍កោះប្រជុំដើម្បីអនុម័ត បញ្ចប់កិច្ចព្រមព្រៀង CLV ហើយនឹងឌីទេហ្នឹងបាទអញ្ចឹងបានន័យថាវាកលាស់លេខកលាស់កើតមិនដឹងជាអ្នកណាមានអំណាចអ្នកណាមិនមានអំណាច
lúc quân sai nhịp xây quân mà đang nhịp xây nhãn luôn nhịp xây trong năm vua lo chưa rót nâng trong ba năm chưa rót con ắt sừng khâm từ lưỡi tạt đá ca con ắt sừng khâm từ lưỡi nhà thôi con sừng khâm từ lưỡi lúc quân sai này lúc quân sai trên một bằng giấy cứ tập giấy ba này ba ở sông ngoài quân trong vòng hai chục tháng mà bạn đôi chia một chia miền sân hai tại bạn tha đi về luôn quân tạt đá ca đại đặc nom đòi lục quân sai năng lục quân mà này bạn lập bắt hai bạn đôi chia bằng phôn lọt tiền đi từ đi mau chia rơi rơi mau hai bạn quay đại hai năng lại cứ lục quân sai năng lục quân mà này năng hai cứ chia tà la ca bạn rồi của con ta còn lục này từ cái này hai cứ rừng smoke mai mấy cái đọc bàn bạn đó về tà la ca này cứ xôn chân bạn mình ai miền để thả mình ai miền atipol sản phẩm đọc sai bánh ha rồi bao chìa bồ ron tê bạn vậy đây bây giờ khởi sập ngay người hay chìa phát tang chìa ba cờ lại bạn hay ca chập chọn chập bao nắng có được cho nó đây bạn xong bây tại chuyên truyền Việt Nam để rồi trình kỳ khúc nước nông sốc mai sốc tại phục cốt mà lại chạp bàn tại khi chẳng xua ra hết ấy bạn nè đại hiên chấm to nè đại hiên trình rịch quân nó xong bây tại nơi bởi tế thay xong bây tại nơi mà lê xong bây tại nơi ẩm rích có lục quân sai năng lục quân mà này nế nâng này tạm thời tục bộc nên miền ở ất tập bộ ai chấp ai ôi trường càng được vay mình sol cái này nào tê áp mặt tập tiếp cứ không sụp mới tới đây thằng quật mình đòi ôi phần sụp thành công nắng tam âm phơi chặt cả tầm nón vậy mình tam đã ở đây để chụp trình màu tăng hai bạn hay có phơi ôi chia phổ rót tay để không tục bục mình anh đời xa ca đặc nuông nặng lư nặng cầm thu rồi lung hay cắt cái đấy tại khuôn sạch chất khuôn để trong cắt cái đấy trong này na bị thay trong này na bị thay trong này rút trong này slap nhưng ta mình phơi chất bọc quạt về miền ayu thịt thoa sầm rạp chia phổ rót này slot trăng hay nâng cây cỏ để bạn bạn hay tao thì có xong ông chú miên quay trong gì ta trong gì bà tiệt tông chúng mình đang cả cướp cùng là bảo lộ hồn sáng có đôi chân lộ hồn mình này sắp hai ni như khuyên tha cướp chuẩn thân mình tha thân không thân khét nạ sâu bên chân tờ hay dân khuyên tha cả cướp cùng là bảo của con cực ở miền ấy tiếp bà loa bởi sân chê nhà na miền bắc đồng nai được lại nằm mũi cứ phục quật sát miền men sát nông ca đã chui vào chụp rót đầm bay ở miền phía bắc chìm ran để sát nông ca kênh bảo vệ hay thua những máy đầm bay ở miền phía bắc giật tòa cồn chìm say rừng phục rồi lùi và những cơn thả sập ngày nấy nở bầm bòn tòa ca cái đây nở lại na cái đây những cơn thả miền đầm phục rồi lùi khắp chốn nạn và nở bên đây mình tây nằm nè đã cho tôi cướp cùng lại nằm mũi cứ thua những máy ở miền phía bắc giật thua những máy đầm bay ở phía bắc chìm nén cho nông học bao robot của kề to cuốn chẳng hay dân khơi sắp ngày nấy mình than được lại nam mũi khơi sắp tại miền ẩm na mình tay thông thông của đôi chị phụ nhà nứng cho tới thưa chị và cam lại nam mũi rồi có trong ban lại nam mũi cũng còn thưa tam tạm vừa chật chẳng hay như nó bây giờ miền bánh hà với mũi cứ hang tòa ca nó cứ gọi miền ẩm na tê của ấy quạt của con có đăng của con có ban cho luôn không ca đà cũng phai như này chẳng tới nó bây giờ miền bánh hà mũi ประชาบริษัทគាត់លើកផ្លាកប្រជាវត្តគាត់សម្ដែងមតិដោយសន្តិវិធីគ្រប់មធ្យោបាយអញ្ចឹងទៅតុលាការគឺគាត់មានអំណាចទេអញ្ចឹងគាត់សម្លឹងតែមើលអ្នកធំធំនៅពីក្រោយទៀតដើម្បីដោះស្រាយអញ្ចឹងហើយយើងឃើញសំខាន់ថ្ងៃនេះអំណាចតុលាការគឺអត់មានអំណាចអីទាំងអស់បាទយើងឃើញអញ្ចឹងទៅនៅពេលដែលមានបញ្ហាធំធំប្រជាបរតគាត់ស្រ័យទៅលោកហ៊ុនសែនស្រ័យទៅលោកហ៊ុនម៉ាណែត bà những khi ta sắp ngắn nên bệnh ha thông thốn về chỉ bệnh ha đi thi bệnh ha ca rụm lốp
bổn biên ít group của phép đôi chia ca chọn bao tam report online cứ những khơi thao tháp ở ba quan của phong tạp bắt băng chân ở oi kể khơi pi ông pi cả hai tha ca của crong ạ sự mặt phiền vào phục quan chân hai những khơi tháp của miền ở sau miền tây chân bữa sân chia miền đại phục quan ai chuỗi ban cứ riêng tuổi tài riêng địa tông cho mượn ca hết bọt đây chê khi tam online rước co riêng ấy project vượt địa tông những project vượt ở nước đó là đại lộ hồn sen của tranh mục mỏ đất sai đời con này như người ta mình trăm đất sai hay chui ở rừng quật chui nó cứ ra thà sập rồi bỏ cốt ở như thế còn tái quật chui việc mình men yếu thì thôi xong rồi project vượt tiếng học như thế mình xin chỉ quật chui quật chui project vượt ai chơi rock tiếp sai chân tư và đam mê project vượt quật miền tiếp sai so như rock càng nghe thua ai project vượt đam mê của quật miền càng nghe thua anh chăng khi tháp quật chui anh chăng cứ tháp quật sai chuyện của ấy ประชาชนตัวแทนประเทศก่อนมีการเงียบเฟ้อประชาชนตัวแทนประเทศก่อนอาจมีน่ะการตีสร้างของการแต่ลุ่นโดพอลงนำบ่พกก่อนจังแต่บ่าหันยังให้บริษัทจีพกก่อนอาจช่วยบ้านคือช่วยจังนำมวยเทียดยังเคยท่าบริษัทจีเหล่านี้แต่ตรงยังปปอนตลาดก้าคืออันมีอำนาจแต่ตลาดก้ามีแต่โลกคนแสนหันงโลกคนเหมือนแน่นบริษัทคนแสนแต่ใบหนึ่งปกติสมรรถแบบนั้นคือเรื่องนั้นเราตัดสายจังบ่ายังเคยทานจังตัดง่ายบางทีบาดออกคนบางจูหึงบางคนนะบาดโดยบางหนึ่งปีบาดเลือกลางไอ้ตาอำนาจเนื้อขนมปฏิกรรมเชียร์ยืนนี้คือทัดนักกรองการควบคุมระบบโลหิตแสนได้จีนบกุลมวยได้มีอัติปุลต่อได้บาดตัวใบกอดบาดตีดำในอย่างตีตัวเนื้อตีบกตะเอาไอ้โกนกอดลูกหุ่นมันแน่นมกดักนอมประเทศอย่างนั้นได้ก็อำนาจนั่นคือนู่นแต่กอดกรุ๊ปกรองกอดตอบยอดได้บาดกอดมันเห็นพอดอกอำนาจตะเอาลูกหุ่นมันแน่นปิงไตปิงจึงเลยบาดยังเคยท่ามวยดีอย่างนี้คือเรื่องท้องเมียนแต่ลูกหุ่นแสนนี่แต่จิงมุกอากัดจิงมุกดอกสายรีไอลูกหุ่นมันแน่นคือได้อัดร้อนคืนเห็นจิงมุกอากัดเห็นมุกดอกสายไอ้อย่างไอ้มวยเลยบาดไอ้ยังกึศแบบนี้ตลอดมาคอยไว้ยังกึศฮะคลิปจะแสดงปีบรอดกอดรองกรุตีมวยมุกหลบบ่อบกอดกางเงียบกอดตีพซ่าอัดเบียนนักนองเตะการเชียกางเงียบกับองค์เด็กแหลกจ่อบาดซ้ายจะจากกุมันระเชียคือที่ด่าตอนละกำจังคือกัดทอยกางเงียบบาดโบยืมมีแต่จันนี่ให้เราได้จันกับองค์แต่ปงริจัตตพลปงริจัตตพลไหมตีมวยปงริจัตตพลกาจับกับรัฐกาหมกแห้งดูเขาชุบมาเหล่านี้ฉันปุ่งริจัตบุลฉันคลอนติดฉันลุยจะติดบ้านนั่งฉันจับดำบังฉันยัตบุลขนมตึกใดติดคำเชียร์ยังไงบังฉันยัตบุลบังการจะกรมจับจิมรัดกรมบังแห้งมนุษย์ปืนตัวรุนกรรมการจับจิมรัดตามออนไลน์บ้านรหัสดอบังการจะกรมฉันลุยฉันคลอนไปชิบรัดทำไมจะติดบ้านเป็นทอมนะนะบ้านไอ้มวยติดลุกหุ่นเหมือนไงปัจจุบันนี้ก็สมัครคลิปกระทงการดักนอมประเทศคือช่วยโรคติดซาช่วยโรคคลิปยึดท่อบ้านช่วยพิเศษรถตากระพงแต่รองกรุ๊ปนี่คืออัดเมียนมันช่วยทั้งอ่ะไอ้ก่อนอะไรไงก่อนอุดแบบมีชนะได้แบบพวกปากก้อนเลยชนะได้แบบพวกปากก้อนได้แบบพวกก้อนดักนอมในการเชียร์ยืนนี่คือเมียนแต่การถูกตุบบกนิ่งเมียนแต่การสำลับเมียนแต่การจับจองพิเศษรถเลยบ้านก็ยังเคยท่าการอัพิวอตนักไหลนะปิจิบรัตรงตึกในนักไหลนกป่ะอัพิวอตสปินเราทนอลสลาเรียนในจดาวนุชัยลุยปีบอร์ติโยปฏิจิตยืงโยตักชัยเกโยชมูปิจิบรัตโยตักชัยเกปันได้หนอปีได้โยลุยเกยมกอสังคือได้ชมคนไหนป่ะคุณสมบัติบอกปิจิบรัตอันเบียนเลยคือมีแต่คุณสมบัติบอกคนไหนให้คนไหนเนี่ยแต่ตั้งคนไหนถ้าคนไหนจะเนสแนฮาจิตมีแต่สมบัติจะช่วยคนใส่เนี่ยจะเนสแนฮาจิตให้ชอบปิจิบรัตไอ้เจ้าเอสระจนครั้งจูรัฐไทยบาลแต่ก็ทรมโจรมกอสังคิดโจรมดอกจิตบ้านโจรมอันวัดจิตนั่นคืออันมิ้นบ้านยังเกิดแต่บันดังมือบ้านกาโจรมกอสังจิตกาโจรมอันวัดจิตกาโจรมกาพิจิตบ้านแม่นมีแต่ลูกคนใส่เนี่ยส้มใบใต้สมัยจุดบักหน้าเปล่าช่างสกรรมจุดบักหน้าเปล่าช่างก็โจรมด้วยเพื่อนบ้านยังเคยเนี่ยบริจิตเห็นมันตรีกากองกำลังประดับประดุจหรอสมานระบบคณะแบบชีวิตหรอบ้านพวกก้อนกองคณะแบบช้างไหนยังคณะแบบช้างก็มีตัวหนึ่งที่โจรมกอกากอสังจิตกากาพิจิตมวยที่ตามภูมิตามข่มแต่เราเข้ายังเคยเนี่ย
miền mình trai ở nhà thô khung sọc ná đây ở cho tàu chui ở thuộc lâu thế nào là miền là ta cha và sáng ấy đồng chí vào đồng khung đại đây lời như thưa thuộc lâu nữa tình thmo tình sạch ấy giờ mà chạy làm lâu đại khôi bây xuống mới bị chia vào đồng ở nắng bị chia vào còn thổ cái nạp bạc chỉ cho đường ở đứa con chia vào còn thổ cái nạp bạc chẳng đại bạn giờ cái nông khung nắng cứ miền tầng cái nạp bạc chỉ chốt miền tầng cái nạp bạc chẳng bạn bờ sân thì trong đang chớp mắt lục hôn sen bạc lồng ho là thi bị chia tập tái ai lục xong đến si châu rùm nông ca bao cho nó châu và tí là bay châu rùm ca bao cho nó ta mục mọt lục hôn sen này mục mọt lục hôn mà này đấy bị chia vào con trâu ban của mày lục xong đến si bị chia vào con trâu ban của mày con tay đời xa ta khai chanh cho nó khai ạ tịp bộ lưu bỏ lục xong đến si bàn tay anh ta rốt vị thị xác xong mọc rốt đồng bây vừa tốt bụng nên tờ lơ lục xong si tờ lơ thân nạn đắc nó bỏ khả nạp bạc trang tờ lơ ở khả nạp bạc xanh xanh nhà kinh nhiên tại mình mình nâng đi ca tờ quam tờ khả nạp bạc chỉ chốn á em chia bộ rốt đài phụ có hiền đi dây hiền đi cốn cư lục hôn sáng chào thẳng có phụ có khả nạp bạc trang phụ có tờ tu bạc chia vì lục xong si dẫn kê chặt hiền ca thừa và à thóng nắng hay bán ra ông nay phụ mô phát đông cư thật là lơ sẽ còn hôn cho bài khẹt rất rây cho xuồng vài sọc mày không mắc liên này đi phơi ấy mối tàu sông cua ca bị ít nặng non à tàu lục hôn san mình chia thà oi thưa còn hiền thưa và lục hôn san chia mình oi thưa khi nào hiền thưa đi xong bay dương khơi nhé xong bay để chặt nè na môi lục hôn san học nông facebook quay tàu chặt hiền ca này bậc cô nâng đại đi cô nâng lý thật tam đọc tiếp phim mình ban mặc khi buôn máu không tập pi máu này lý thật đọc tiếp rồi ba ấy chứ bảo lục hôn san nó hiền gì ấy bảo lục hôn san mình gì ấy mình chia khi nào hiền này khi nào tập thưa đi cái đạo còn đang dễ trao ấy còn là tranh tệ cái cất giăng á con trai tự tuôn bắt bạn chia vì luôn sáng thứ con tự thưa ba ấy chụp tờ la ca còn là ngay cô thay rồng lia tờ la ca cháu là ba tờ la ca khai tam khai tờ la ca ở cặp pu tờ la ca ở tô ấy cứ rồng lia cháu thôi đấy giấy tờ la ca ở trong ban cho ấy ba buộc buồn đâu không ca cô trông vào luôn sáng đấy là luôn sáng chia đó đó hỏi chắp chắp nữa hỏi không không ba nhưng khởi như hay là nó người hôn san của ca chrome thì bị sma chặt tiệt chrome thì bị sma chặt cứ nhận đại do sản phẩm riêng cho mọi người hôn san đấy do sản phẩm riêng là hôn san thì hôn san nào thầu hồi khôn hồi san hôn san là thầu không khôn đấy hôn san là thầu còn đắt rẻ người nào thể hiện đắt rẻ đi à rứa nâng bình chân ba chân ở lục hà xong chưa nhỉ bạn à lấy bạn biết xưa cục mai bằng ôn học nè đóng tiền lữ dừng cứ tha dừng mưa tha cục mai phổ bình rồi cứ tha rương rương trai cát lai hay bắt toàn toàn phơi ơi chỉ bộ luật nưng để tham vân loi đừng đừng cái rương ấy để bụi để tham bật cam về chân màu tràn tràn nói mình toàn toàn tập về chân thầy dừng từ dừng từ tại tam mươi tuần và thầy được chưa được đất chút thôi nhưng chưa có bạn đối chiếu dân khơi hai bên Campuchia dân sập hàng này cứ cầm ca cầm cung rồi bảo lộ ẩn sai bây giờ phải sai sập năm và đối chiếu lần này thì khơi than lộ hồn mình nét cũng tại mình to ca cầm cung chẳng tới con này bắt đầu thân được nom bắt tay không cả được nom nữa cứ đào đài ở miền cáp lạp đồ thì và cầm bộ phận cầm chọn thân á giờ khơi than đối chiếu ban giờ mình khơi tay âm phơ phục rồi lui ca chập tròn và chúng sắp khai này cứ cái nắp âm nái cứ quạt cục luôn đôi cái hạt hà đôi ca cùng với cùng hành anh chẳng mình tha mình tray nam mũi đã không phải phải chuẩn nữa mình tha phải lý rồi có thể hiên ấy từ ngon nữa bởi sân chia của kê hiên tại cầm tru cái nắp phải trắng cứ như này tha kiệt đọt chào hay kiệt đọt chào hay mình trâm tập năng anh chỉ chọc chọc chào để xem tới và hay nâng ca rụp khô đi thi được bao phủ con có đôi chia cầm xét te hay chẳng và chẳng tới thưa ơi phụ nhận đại là cầm quạt nước miền ca khai tây khai chú nhầm cặn chú thích chú ban mới bỏ miền tùy mà sao mình nhé rừng chặt sạch cù chiều rót nào rồi tại
hết xin riếp á ba mưa phong miền nắng ấy anh toàn bằng mười thế ba toàn bằng mười ba phong miền nắng khi em chưa tha phục mai bóng phong chưa được chết đan khơi nhá trong xa phong miền ta mà đang trên kênh Facebook đăng ấy bị chia rót một rúp đã cọt lộ sạch cố đâu còn run tại lâu cảm ơn run tại những ngọn toàn thế cái lại run tại chia cái lại mỗi đại lục hôn sáng còn bị chun bị chia rót ở trên pin đồng bằng đồng cố dù mà đã run tại ấy và cả còn run tại đại chủ và đặc biệt bị chia rót nắng cọt lộ sạch cố hay côn cọt đâu say sòng sọc say sòng khai sinh viên tại đó cọt sau sạch cố đập ram cả lỗ cọt đập sạch cố dù mà đại cọt chửi lộ rứa cầu việc nghiệt việc nghiệp nghiệp lỗ, giáp đã đỏ pel hay mà chặt stong stong cái đánh khay cái si được cái stong nâu nó tập on rồi tại nhá, cái phát đăng vật lý lược kia máu trôi một hay nè, một quạt chậm không, ấy cái chưa bao giờ có xem nó chậm, cường nhiên, tô cường nhiên được cái tô sản phẩm nó ấy tam ít vật lý máu trôi trên một hay nếu mà quạt chậm sạch cô đọc ram cái lỗ, ấy dân kết mới nông dân cam chơi dưỡng khẽ tìm xa xỉ đấy thì môi thì tí bây giờ rốt gót miễn sức cực rõn rộng ca vô cùng đinh bị cực nằm ăn thì mà lộ và đọc bây nâu rộn tại ấy bây giờ mà chắc sẵn mình ổng nai không mắc đang đọc lý đó mà chỗ mà phê nè đọc bây mà quạt chập sạch cô đọc ram cái lỗ đọc bây hô bây giờ rốt gót hô nông bản anh dùng công Facebook rồi gó chai chai khnê và to tấu dù biệt bình tu theo một tí mà đặt cách và lấy hình ảnh để chạm tao nắng thầy luôn vô sẽ cố dùng son đọc chìa bọt mình hãy ở thứ cách sẵn nhà ở vị trí bọt của tôi cũng hộp mà cho cái thơ mục ngon đấy mà sân mình của tôi cũng hộp cái an hồi nãy cái nó đang đo hưởng xây nhiệt và thì môi chi phí cái ở cô sẽ cố là chẳng chìa bọt có sốc chất và chọc rướng đấy và tôi bằng sẽ cố có sốc chất và like video tôi cũng hộp đang có khó chạy cho là bây bật chọc rướng đó và anh xua mới thằng ta môn nâng cho mà chạm nắng à nhà thô nắng miền bắc sừng kết rước cơ sầm rập sầm rô lại nào đi mồi tí bí à nhà thô trăm bạch mau kia đó đập bọc hay nè cho ra mày à nhà thô tập bí về nhẹ cho mau chuẩn giúp con ai nâng mau sầm rô đọc sẽ côn bên tử mau ấy mau lăng lăng anh nâng tơ rút tiếp môi ra mình tray mình sầm mặt cách con ăn bên càng như thứ và đợi chân đấu ban bịa đang mùi mùi đứng rường ấy cái đó có còn là thầu thứ thì sáng nữa tôi dừng về thì mượn muốn thử cái cái mức chậm thì khác cái chạy do mà không luôn không không bính mưa đà nhà thô mình sẽ mặt cái ớt cang cái thứ chứ ban đó là còn là hướng cái cái bóng cho bọn sau này vô hai xu nó đâu không nó bọc ly mùi than không sọc năng sân tấu dừng cái sân tấu dầm nó máu anh ấy rường đó còn là cái và ban nó nó bị khác cái chạy do mà đó không không bính bên hôm nào này và chân chú xong chân bắt đầu và từ đây bọn bạn về hay mình và sau mấy ta ở rừng sạch cô đập ram của lô ở rừng sky nên bà nhưng cứ tha mình tray tôi chối có con miếng ẩm nai để sơ mình kê tới đôi chưa thưa ca đọt sai từ hay việc kia mà kháng việc kia mà kháng năm bấy đọt sai cùng tiền kia từ tha rừng nông vi cắt giống mình hay và hay trong bấy từ lược tuột mỏ đôi chưa thưa sừng kềm chẳng hay từ chập nhà na chập cường nhiên chập nhà đại tray sầm lập nữa và nhưng khi tha ở lần này các cục rong bỏ lộ hơn một nữa cứ vì ở miền phía bắc luôn và hay mình tray mùi mùi cứ ở miền cà nghe thưa tiền nơi đặt nông cài giả lai tập về miền bản đăng mùi mùi chanh mòi hay chanh mò từ tam nhận đem miền ở mai nhưng mình tray để cho cô loại ta thưa nó cứ nông nghe ta thưa và chẳng tới nó phê đặt miền bảy hai phê bạc cốt cứ ở miền nào ta đọt sài thì đôi chưa dân khơi sập ngày nó cứ bảy hai thông thống tại dân tăng tại lực lao nó bảy hai đi thề nó bảy hai tại phụ ổng nhà đã thuê nhà ban khô cho bạc của bộ phê nó cứ mình là nà ta lục đài tế và hay mình là nà ta chui đọc sai bộ quạt tế mình ta nhà nà đã hiên lực lớn nhà nà đã còn hiên nỉ dây bóng hoa chẳng cầm riêng chập tròn tha quạt nâng tư chi bóng co cho bộ căn chép cho bộ căn cho nằm bây cầm riêng nằm bây cầm oi mình ca nỉ dây bạc bó đó là hạ thả một phụ mình trây đã thuê ca nó khẽ nó hơn chẳng và những khi ta chụp ngay này cứ cam ca của cường là bảo lộ hồn mà này nó cứ vì anh biết tập hiệp không can đại trâu đọc sai bằng ha là bảo project bảo đệ và những khi ta nhận nát đam nhận nát thua ý mua những tao ta sầm lăng mơ thằng lơ mình chia oi thua ở ba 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 và xem thằng lơ anh nhận mình chia thế cứ thằng crom nó anh miên hiện có được gọi hiện tập thua ý cam hiệp thế ba chúng tôi là thằng lơ con bị chia mò
bất nạn lơ tiết bởi sân miền bánh hai mươi tiết to là sầm lăng xua tới lô hồn sen lô hồn bên này rằng tới bên miền là cả hạt đi ca được có vẹp pi lô hồn sen lô hồn bên này ban mình tray crom cho thanh nó hiện tươi cam một tiệp chú ban lực lang chẳng trong cả sầm xua đi tuần ti bật thiên bật thiếp mà đó sai đường cái có đó sai đường bật thiệt mà sầm rạp mình tray bật thiệp cứ sầm rạp tập bánh hà thông thông không tại chiết và có đôi chiếc bánh hà ấy đã ca rụng lộp bằng phiên phẩm đàn rồi có miền bánh hà ấy thông thông là tam phẩm đàn rồi có bánh hà để tôi chứ mới nâng nhẹ miền ổng này chẳng sự phía còn miền ổng này không ca đã chặt chay như rồi có vậy nhé đó sẽ lại bánh hà nâng với xung rạp để tôi rừng cái cơ con này tôi là ca tam khai nâng quát chứ nhẹ đã cho thể sơ bằng kết xuống toal cho thể toal hay nhưng phần phần mới khả năng khẳng năng khó khẳng năng xung rộp xung rộp tới rừng nó quy mô tập năng nên cho bạn đào thân đã lộ hồn sai tránh một bọc sai đôi chia đà ra là bay tu chăng có thể thấy cực khơi chẳng và nhóm kết hà rừng sky đấy và sân chia lục hồn sai còn bây giờ tia ra còn mình rụng lốp ẩm nách nâng rụng lốp tuần ti bọc kia hồ dương miên than an được rộng và miên một tài nhà thôi khống sróc hết và xuống nâng và thạch triệt bạn có cô ta dây vào mắt hay lâu xong oi một tay tà là cá nâng ở nhà thô viên mặt cách nâng sớm kết nâng bị cha là lặng vinh làm tiêu nếu đó trong cạn này nâng đôi như mình xong còn là hướng kè môi gió đó là khung khung luôn mà nữa và dân một tay nhà thô cứ có nó sẽ vậy ba chỉ có trên mục đọc này rừng nâng tay một đoạn mà chả rừng thông thông đẹp chưa bắt đầu cố bạn rừng thông thông đẹp chưa bắt đầu cố hai đấy bạn chỉ còn ọt chành một đọc sài ta đọc sài cả những cái cả bài cặp bọc và những kịch bản đang mơ nhưng mà tha đâu có nông tiêu cam chưa dương ca bay chạy chậm này ca cục cung ẩm này chứ vì ọt mình kiếm cho bạn luôn đấy và tật đạo ông kia mong ông ấy cốn lớn cùng tật đạo ông kia mong ông ấy cốn đang tha ông ấy cốn mùi nè nè thông bờ ấu tôi tật đạo cốn mà tật đạo ấu tôi bây giờ mà ông phần này bạn chẳng hãy dừng mơ khơi ca được ngon rồi bạn lô khuôn sàn đang lô khuôn mà này mơ tới đôi thà rừng cái đây đài tùa tư rừng cái đây đài tùa tư đài từ đẹp từ bưng từ lá cá chẳng hãy dừng kịch thà xôn xong tầm đoàn đòi xa đôi thà ô thơ hào đôi chả rừng rừng chập con sky nó chưa rừng cái đây nó để tha thầm đá cứ bờ mình là bấy cứ xôn xong bà đời xa là bấy tam của con online chẳng chẳng tới hay tổ tiền đấy còn lại coach mua rồi có coach mục một rồi bỏ cái nạp bạc có tới bàn còn mới tới bàn còn trên mục bờ tha rừng cái đây này ai dùng để thoa chỉ tra này mình ban bong phôn đăng lưu tam bọc online mình ban lập ấy cứ chọc hai bạn admin nhà khoa khoai thì bạn chẳng thấy nhung kịch tha cả được nom rồi bọc cốt cứ cả được nom để lại khôi một mốt hay vừa quay để tam rừng để cất lên để lập bay to bạn cất chỉnh mục đó rừng để xăm anh tổ tư cứ cất mình đòi rồi tam để tha tam để tha tam để tha bật bắn bật chẳng à bảo nâng rương này tụi bây ai dùng thọ khăng mình tên lực về rương sai nâng cái đó còn mình là bấy còn admin tà la ca rồi còn hồ lô khôn sai luôn mẹ nè để quay quay đi bạn quay quay tại rương để tha là bấy thông thông chẳng lại nhà chiệp rót tu tiên quốc tế rồi còn nơi cao sọc nâng còn lấy thả còn rì khôn ngay rồi tới cực lại lấy thả tất bạc nó còn cần còn chân mục bạc chân bạc hay hay một chú nghe nên hay anh mới chết là nếu dân khuyên thả ប្រតិបត្តិរដ្ឋគាត់មានការភ័យខ្លាចហើយគឺបាត់សិទ្ធគ្រប់យ៉ាងអត់មានសិទ្ធសេរីភាពក្នុងការដាក់បញ្ចេញមតិយោបល់យើងឃើញថានៅក្នុងក្រុមខេត្តក្រុងមិនថាផ្លូវខូចឥឡូវគេអត់ហ៊ាននិយាយទេចតុងផ្លូវខូចចតុងយួនចូលស្រុក
bà tha chôn mùi phí kia anh hiền dây bà tha vì bắt nộp ấy bằng bà chụp rốt con khơi tức hoặc bọn họ lớn anh chập đàm đi con ta chập đàm cùng riêng cùng riêng chập tử chẳng tới là lớp bánh hai tôi nữa là kia rốt thế của ấy bà chụp rốt còn hiền bọn họ còn hiền gà tha rì con của ấy người ta nông phun của ta tạm khai nữa bà dừng mưa tới đất trẻ tôn rừng phơ, trẻ tôn rừng tiệp xa, trẻ tôn rừng ca nghiêng chẳng phải chụp rốt còn tăng, còn hiền còn đăng còn mơ khơi bằng tay còn hiền dây thì tập về còn dây tới miền tổ và xâm rạp phụ ông nhà về dân khơi nhé phụ ông nhà phụ nữ miền đồng nai kê tàu tròn kê tàu rồng lô kê tàu bọc mình chọn phải chụp rốt tam để giờ được chơi rừng online được chụp phụ ông nhà thôi xem xây nứng ăn miền tổ hề được chơi ông nhà ấy kê xâm rạp nước biển nhà nước biển đẹp quần nứng rồi tập chấp hay robot chấp robot ở miền ấy kê miền xây kê nó và những khơi chẳng với sốc mai phụ nữ miền đồng nai chấp ban thì bốn nhà miền hôm nay cái miền là cái thảm bơ là con ông bà kế những cái chập bát ban này chập robot đồn mồi thì còn dễ chẳng nương robot sản xuất bọc cọt nương cứ chập robot chẳng ngày bắt tay bơ sản phẩm rồi chụp robot đại quan ở đây con cũng quan miền cái hà thà tụ sản xuất cà phê chẳng tới chập chọp và đôi chân ông không cúc chẳng này bơ sân chim mình tray na đại quan miền hôm nay nhớ cho cô cứ việt đăng là cho tam plana hay tranh tam plana và sản phẩm rồi chụp robot cho nó cứ đăng là cho này anh mình chơi nhỉ và lực lên tay project nó có tàu ông vô rồi có sở sơ khăn khăn bạc bà chôn chè sơ cho tới lô hôn xe lô ná hay lô hôn xe đang cục ruông hay ban sở lanh project chôn đang tới ban rồi chọc tàu hay nè khá thức có nghĩa là lần chì lần thân nạn chẳng tới và chẳng tới dân khơi thật là cục ruông rồi bắt tập ngay cứ nhân tài ca cùng riêng cùng hai project là mình sẽ trở thành trong ca nằm trên một tên bó đôi chị can gì với đập bắp bò đờ gà thả mông mòn lục lên sàn cũng cứ chơi chẳng bỏ bạn con ông chú và những bọn bạn này bạn ông chú bọn bạn này bạn lược và chạy hơi chun đó bốc mai bọn bọn chun đồng chiết bạn chưa được chút bạn rừng môi chấm luôn đã cả là nông ra chắc cả đặc nòm và bọc trong hôn đàm đòn với hai đứa bé ba đứa nhóm lực làng đa đại ca đặc nòm bọc trong cồn hốn bộ miền đồ hồn sáng đường lô hồn này ấy mình đang tha nẹt ná miền đồng này mình đang nẹt ná nó cồn ở này quân bọc cọp bộ ông ấy cứ nó sụp sụp bơ ba ông này lô hồn mà nét đôi chưa người dây ấy sau miền nẹt ná sạp đi ba ba cho lô hồn sáng miền nẹt sạp bộ lão ní dương khơi nhé lô hồn sáng bạc ca bằng cao cả thân khai cấu bố mình em này rôm cái gì con đấy riêng cả thân khai cấu này cứ khi nhóm bàn từ tua po mà dân bị bằng ôn khai cấu mua dùng luôn đại quạt từ khai cấu này mà đón nhóm xã xua cốt quạt hà à nhà thôi vốn cứ ban tao cũng riêng cũng hay thuộc quạt vì sao nó cứ về đại quạt lược tung chiết sạc sạc khai mày là tam mục té là tam đòn lấu bố con châu rôm ó ca đằng hai ông cả thân là tiến vì khai dân tử vật khai cầu chẳng có thầu lược tung chiết ai nâng lược tung sasana bảo khai dự tại miền tung sasana miền bay po nâng bay thì tao ở nhà thôi yến nâng smart cách bảo yến máu ham khót thấy máu ao chủng lẹ tung chiết nâng tung sasana bảo khai dự chẳng suy tha ca thưa ông cả thân là tiến tử khai cầu đấy có này chỉ ca thưa ông cả thân là tiến và chia bị thoát ra thì làm bay bọc ở cháu làm bay của họ bọc ra chưa bao rót nâng bọc ra từ chưa bao rót mai cầu một chấm nón ha rót hai ba tắt nón lại còn còn huấn luyện chăn kẹ dạng quân bọc cát nông ca cho rùm chấm muối nâng mai cầu và tìm muối ca cho rùm ca thu còn tiền và tạm tôi thì vĩnh dân xua một tha tớ crom ở nhà thô rư cô crom polim bọc bọc yun hạt ấy ban chưa mau ham khót mong mau cùng đi cùng hai từ lừa bộ rót mai cầu đã ở khmer cấm chỉ mà chặt tức mà chặt đầy bạn bọc khmer cấm cứ chỉ tức đầy khmer ấy con miên sứt trong ga rôn đâu lừa tức đầy bọc cốt con miên sứt à sai thó con miên sứt lực tung chiết đam của nát bọc cốt bò sasana bọc cốt cứ con lực tung chiết sasana bọc cốt đây hết ấy mang mà ham cốt ở đây còn lực tung chiết anh đang tìm mồi tí pì tớ rót hà ba cấm thì còn hôn ấy ban chui sầm rùa đó rót hà ba yun ao rót hà ba yun còn to thôi tụt bụng mình từ lơ bộ rót mai cầm thiệt bàn đại đặt đấy bạn nhưng chưa thấy ót miên hiền gì kia đi bạn
ấy còn ta tự thui cả thân bộ rốt mà còn có chỗ ruộng ọp ọt hướng cả thân nó còn ban lược tung chết bài thì ở nhà thôi dũng tòa hàm bàn thấy tòa cặp tùm lẹ sài tùm lẹ chào bàn mà nói chìa bộ rốt mà còn lược hay mùi tiết lưu ta hàm hàm bộ rốt mà còn mình ở chỗ ruộng ông cả thân kia nâng tròn đi bàn hàm tòa hàm đàm đồng hàm mùi tiết cứ mà còn tay nhà mình xa lập bạc là tháo dịch kế rứa có lập băm rứa có trải giam em danh dế nhé ham ăn oi từ ly nhà bọn thằng gì bạn ham được không có bắt sơn sợi hiệp ai xua mới tha chẳng vừa ăn thân tiên là mày ấy có ham chịu rót mình ăn chịu rót tập thua ăn thân tiên là bọn của này và đối với hai cứ miền tây và chia bọn dương đi đã rôm cái gì ăn lừa bạn đã rôm cái gì tha dương trâu tai và chăng ở đạch hạt và chăng đạch hạt nếu ông bư khô khâu dung khôn ông bỏ nhà thô dún đại bẩm bắt sức sợi tiếp bậc mai cáo mẹ hãy cùng chưa chạy từ lưu ở nhà thô rứa gọt tha ba con con thả ai chui đọc mai cáo cứ khuyên tê bư cả thân cứ đầm bay ấy đầm bay bắt băng ông bư ạ cọc bọc luôn anh đã luôn anh mình biết mặt tiếp không ca chui đọc này tục lùng ba đọc mai cáo đi ba chẳng ông ta không chơi lòng bạn nông niêm nhom chè tôn mai cầm mình nhận đấy để cho thấy nhom sđap pro miền để tha bắt sân bạn bạn chỉ sđap pro miền bánh hàm chè tê tê bạn bắt đầu chỉ sđap pro miền bắt đấy bánh hàm chè tê tê bạn bài quý vị bằng quý vị bạn đối bàn bạn lưu cho bác thầy bạn bằng vốn lưu cho bác thầy bạn chưa comment không bạn nông nghiệp nhóm chia bộ rốt mai cầu nè đại ban đập bỏ miền âm pi bằng phổ nơi mai cầu có miền còn gì tha miền ca ham mình ao chùa rùm miền ca ham mình ao lược tung chít mai cầu rồi chia tung chít tung rồi bỏ đầm nang ở Phật Sắc Na alo bạn có miền ca ham đòi rốt tập ba của mình Việt Nam là khai phép phép rồi chia vọt xoài xiêm luôn đại bạn hãy để cho nó hay không dừng sáng kết khai thả rương rương tặng ổn nó cả lãng môn nâng nặng các bộ tập คณะกรรมการរបស់លោកហ៊ុនសែននិងលោកហ៊ុនម៉ាណែតទៅធ្វើបន់ទៅកាន់ទៀននោះខ្ញុំមើលទៅដូចជាច្បាស់លាស់ហើយថាគ្មានសង្ឃឹមថាគាត់នឹងជួយអ្វីបានដល់ខ្មែរក្រមទេបាទសូម្បីតែពួកគាត់រៀបនឹងទៅផ្ទាល់ក៏មានការគៀបសង្កត់បណ្ដើមដើមពីរដ្ឋបាលកុម្មុយនីសវៀតណាមនោះដែរបាទតន្រមនឹងពួកគាត់ទៅដល់នោះខ្ញុំ ខ្ញុំជឿថានឹងមានរឿងមិនគួរឲ្យមិនថានៅស្មានមិនដល់កើតឡើងទៀតតមិនតមតបទៀតហើយនឹងគ្មានរឿងនោះក៏គ្មានរឿងល្អទេមានតែការគៀបសង្កត់ពីអញ្ញាធម៌វៀតណាមទៀតដែរហើយខ្ញុំជឿថាលោកហ៊ុនសែននិងលោកហ៊ុនម៉ាណែតក៏អត់ហ៊ានបញ្ចេញសកម្មភាពក៏ដូចជាការអំពាវនាវដល់រដ្ឋបាលកុម្មុយនីសវៀតណាមនោះដែរបាទហើយសូមបងប្អូនក៏ តាមដានបន្តនៅរឿងនេះផងដែរបាទហើយមជ្ឈមានសហគមន៍បន្តទេបាទបាទទោះបីជាអត់បាននៅកម្ពុជាក្រមតែបើថាយើងឃើញពីដំណឹងឬដំណឹងពីបងប្អូនកម្ពុជាក្រមគាត់និយាយគេឃើញថារដ្ឋាភិបាលវៀតណាមមានតែការគៀបសង្កត់បាទគម្រាមកំហែងដល់ប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាក្រមបាទនៅពេលដែលលោកហ៊ុនសែនបាន ហើយកថាណេះទៅកម្ពុជាក្រមយើងឃើញថាចង់ឲ្យគាត់ទៅសម្របសម្រួលបញ្ហាផ្សេងៗដែល
Việt Nam nâng miền ca cầm riêng hai Campuchia crom xong rồi xong rồi này tôi chỉ cùng oi bắt sắt khăng pe đào bằng bồn Campuchia crom oi miền sắt sợi phim ca ruộng nơi miền sắt sợi phim ruộng ca đào riêng chỉ bị sạc mai luôn anh rồi ấy lo con sáng coi chỉ mai được gì anh chẳng còn chỉ bật theo phim ở Campuchia tôi chỉ lo hôm nay coi chỉ nhiều rồi mình tới Campuchia chẳng còn anh bên sân chỉ còn anh từ xong rồi nơi Việt Nam nằm bay oi rồi thăm địa bàn Việt Nam nó có ba sắt sợi phim oi project brot Campuchia crom nó oi miền sắt sợi phim ruộng ca đào đào hà đôi sợi dây công an dây công an đã riêng đi xa con anh của thoa rất có bằng hai phía cam một phía ca luôn nó bị chăm ngay vào phục vụ luôn nó không có thể cảm thấy Việt Nam của anh của có chứ anh chết đâm nó không có thể Việt Nam và còn chẳng tới quát ra tại bằng hai trao tay dây phía bị xa bỏ quát ra tay riêng chỉ bị xa bỏ quát tới riêng mình tha bỏ phí ni vô thoa rất là ít xin xin đã quát miễn quát tới bằng hai năm bây phục vụ bằng năng tha anh ấy cứ chỉ mai bỏ dường tâm điệp tùm lọc bỏ quát miễn chẳng và trong bữa sáng chia ai lộc phần mình nét và đội lộc sáng tới tới Việt Nam hai cái thánh đâm bay sầm rộp sầm rộp bị bệnh hàn là tam có tới cả hai ông cái thánh là tiền ấy chửi môi bị thò mà đài hai đứa ban nhom dễ thò mà đài ti môi vót khăm ai cầm cứ chửi vót bọc khăm ai cắn của pi ní và sa sơn bọc khăm ai chẳng dương chửi khăm ai được nghĩa dương ai hai ông cái thánh là tiền thì thôi bón thò mà đài và bồ dương ai hai ông là thân là tiên ai thu bón nó lưu tức đây thầm ai chứ mỗi đường luôn ở đài miên ở căn và con sát sát khám ai dưỡng bán cho dưỡng hai đấy bán cho dưỡng mình ai cho thừa bón chứ mỗi đường khám ai khám đại bọn con khám ai dưỡng được kia chìm khám ai dưỡng được kia mình bán và ở dòng khánh thất nó lưu chăn kẹo đã bỏ rốt tha bị bà đất nôm đòi tôi còn hôn thì và bố dưỡng kinh mới tha ta bà ráng cắt tức đây tao ơi dùn cực rôn khăn hay rốt tà bà lấy ta khăm ai cầm bị chiêu rót khăm ai cầm còn vô sờ rót đấy còn vô pro mà đấy còn pro cho hạt lấy kha còn pro rất mình đấy thật là cầm cá cũng pro mà vô nó đấy cứ khăm ai cầm ót còn nâu tại to mà bạn còn nâu tại tiềm ti bạn mình pro thật là cầm cá cũng pro rồi cho nên hỡi lục hồn sáng cua cốt cua để cho rung trong cá có đăng bạn đăng to mà hạt khăm ai cầm dưỡng đấy cứ buộc còn ăn vô pro mới bị chiêu rót khăm ai đấy đã nơi lượt tức đây khám ai cọm nữa tức đây bọc khám ai đã bà răng cắt áo đi bố rốt khám ai ớt hổm nữa thế ớt hổm nó cao cọm cao cũng rộng bỏ dún đi đời xa dún cứ chứ sạch cho lương chứ sạch cặp ử giờ chóng nữa mà ấy công mà là dún màu xe cục dương thua chỉ mất đi dún mình sầm lăng khơi nháy dún cứ sầm lăng khơi tức đây khám ai dương thường ó mà đối chứ này hãy bàn việc hôm màu xe cục việc hôm một rít ớt tục bồn ấy khi lương thì cho đôi ca đai rộng đỏ là thằng ngày thì bổng bơ khai mẹ cả ra cho nào mà con một mối chất sản phẩm bốn á chứ thằng ngày đại dương nhìn sức châu cục rộng rồi thấy cam chưa dương đòi sọc cho bác thì bạn dương kết bản năng mới tha coi ca rộng đỏ nó cứ dương cục rộng rồi tập bảo thấy cam chưa dương chẳng xong này mà nó bạn là coi đây bằng ca sân thích sân nhà săn được hiệp cách rộng riêng thì rộng Paris bạn ngay thì mà phải bay tổ la cho nào con nói cao mối á cứ như dương đỏ còn thấp chúng đó còn tập trình thì thực đây thì cảm chia dướng môi tiết crom hiện kỳ khăm ai nâng khăm ai đại miên chủng lục nè đại miên đầm mọc đại miên luôn chia kêu sầm hòn yên dưới dây dây đó ban cho tóc cho cha bằng chọc thằng kiếm bằng cá chia ca bạc nào trong chín năm mà con được muốn nói cao bảy cách crom riêng thì crom ba đi ngay thì mà phải bay đô la cho nên mà con nói cao môi đứng chưa cách crom riêng xong được tiếp môi đại khăm ai dướng tụt tuôn ban ở vây vây cho ra hơn tìm mũi biết ăn tụt để cho một lòng tình cảm chia dương ấy tìm bí xã công an đã chết ban chui đọc tình cảm chia dương chui thằng cả bị vọt để dưỡng ban tài nọc bê để rồi ca bắt cho thằng chân mà con bộ đời cao sắp bấy đó chân mà con bộ đời cao bớt quân gian thua rọt hà thua rọt hà mỗi cái nạp bà phân bách á đăng ấy rồi ca thua rọt hà dịp trong ca bắt cho nó được rồi ca bắt cho nó cao bấy cứ mình còn tặng đặc thù trống cá bạch nó cứ trầm trấu giật thò cá bạch nó đó trầm trấu đừng giật thò biết làm lạp hiệp bắt tay đầu bê đà rồi thằng ngày bạch nó không sao mà con nổi cao bay nó to bạch bọn đấy hôm nay dương lên miền cá bạch nó bồi đại trầm trấu đừng giật thò bộ khổ cá cục trống bỏ bỏ lùi hôn sen ấy miền chuôn được cái nào tiệt nhà điệp chậm và dương cần nông chua ro tha bị ba được ó tôi mới chuôn một bàn phía rồi dôn cho anh phía rồi đấy, bạn dôn bùng rít ăn thịt bò, dôn bọc cọc luôn, dôn vui ca không,
nông chua rót hai ba ba ai dương khởi nhá xông bay tới ốc nhà thông thông rất là dồn ai dương lương đấy mình chỉ ca mua bằng cách chỉ ca bằng khôi rót hai ba cứ chỉ bật một con ba dương khởi nhá lớn khi nhầm lực đi ho ốc nhà sọc cung ta ốc nhà sọc cung nó chỉ ốc nhà chôn chết ấy ốc nhà sọc cung chôn chết dồn cho mà ba ai sọc cung vị nhị dục tốn cướp cung thừa lơ khai sinh nghiệp và sát cơ võ dương tự tiện ba chẳng dồn khổ khổ ai bạn khởi nhé bên dồn cột cong nó bây giờ cầm hôn sọc cong cột cong lưng co vắt đánh chiều rót đại run đầu tam là bắn cồn chạy nhau ai từ run đầu đập bắn đại giá là run tại nhá bạn nôm bọc cổ dồn cột cong cứ sọc cong nữa bạn ai cho ốc nhám xèn xèn cho con sọc cong đại khai cho ốc nhám này ốc nhám mà còn nói thì cột cong xèn xèn vậy bạn ai thì sai cứ hẹn chẳng buồn đại đại cho CLV đừng đi đấy nè mình cầm hôn dồn được bạn cầm hôn dồn cột cong sao đã cao số bốn trăm năm ai dương kết vào năng mới bạn dân du du và tây cam chơi dương mình là lý đây ra nè đây ra dồn được ngay bởi sân chia bom ôn được ngon trong ngồi rúi luôn cầm ca cột cong bậc kia to đặt ca phạt đồ cầm cột hôn chân bị ẩm nát và tục cầm cột hôn cứ mình ai cột cong lại bạn vì sao nó cứ tục nạp bạc chơi chun của nạp bạc chun chơi nạp bạc và dồn cùng đi thôi bạn dương khơi nhé dồn cùng lý ban bậc cao cả bạn bạn ban bậc cao cả bạn hãy lực bằng tốc bạn mà thưa chưa cần nạp bạn trên mốc mũi đã đắc nom để làm chỉ dương cư cần nạp bạn chỉ cho nó ngay bạn cảm ơn cần nạp bạn để quan chỉ cho rồi hốt đo cay số máu cần nạp bạn chỉ cho cam chia bạn cay cần nạp bạn chỉ cho cam chia đứng lục hôn sáng cư thơ rót mà ha là hốt làm bây tần đam này tần tần đam ẩm này không chua cần nạp bạn lục hôn sáng thì muốn con mến cái thiên chia cái thiên nạp bạn này bạn thấy lục hôn sáng con mến chia vì đẹp rõ mau làm đó chia chặt con này thấy một lần chia xỉm bạn sai chủng bạn những tia bảnh so khen dương khơi nhé họ lục pan sván lục chan si mắc cano lục pan sván lục chan si đây mình thật nó cầm cà cốc cong bỏ yun quạt ở rửa bẩm ra khơi thở yun thua mày lục hôn sáng chập lục pan sván bay khăn nọ to đây hết bị chun yun đặt yun hói giờ không luôn ở yun và lục chan si thấu bạch luôn hồi đó sập thằng này đi dương khơi nhé trong bên thom đã yun yun nó không chua rót tha ba cầm chưa dùng cho ra mình lên bạn ấy tàu chia bạch thiên ra dập hia thay thay khuôn sọt đari ní tàu tôi sẽ nạp cây như yun yun ban mình chia tha lang thưa bạch thiên ra dập hia hai thầu từ bữa con trao kia đại đâu không ai đang ao con trao kia rồi nó đợi sôi sầm rập sầm đuối là miếng sả riên yun ở miếng ti bên chia ba là con kia nhẹ đại là rồi nó lượn tức thầu chuẩn liệt bị tức ở rồi nó lượn cô hay đào ban sẽ nạp nó ở chân trai ở sau chụp áp tao đo chun chít yun để rồi nâu nâng tiết mọt đó thì thôi liềm hết chụp chiêu rồi mai dưỡng gần mới đánh tranh vịt đây tranh đánh tranh vịt tia sờ bánh tục đây số tục ai quả nâng đầu tiết ở yun đâu rồi bạn dưỡng gần mới hai đấy bạn chụp mai khi anh sầm lấp đặt mai khi anh ai bỏ được tiết chân yun của pung là miếng adipol lơ tục đây mai dưỡng bạn dưỡng khơi nhá thật chân hình yun của pung tại vùng rich adipol yun vì sao thơ ấy con vịt xí đây vùng rich adipol cà rôn nâu cà từ thua ban sẵn nói chân trai bà chân với những vùng rịa bố bóng tôi bóng thông sống cùng ngất liên lôi khó khơi nâng ca chặt cầm rách tam online ca mà khen một lúc tôi tổ rôn cảm khó cho bạn và ca liên lôi khó xây xây nhờ lưu tức đây cầm chì dương hai đấy bàn chì dùn mà đó chì xà lan lò lò cơn mức mà đó khá dù tập cây ôi ai bà hàng bà xây xây nó không bà tì cầm chìa tật đảo mục bò khá mà dương chảo nè bạn dương khơi nha bạn chân xong chú tao bạn và đối với bọn anh bạn dây mình hay cứ những cái tha crom ca cục cùng bảo lộ hôm nay có đồ hôm sáng chẳng crom xã sản tập hiệp thì thường tha sản tập hiệp có miền bên men bản tai sẽ lấy tại phụ nhà miền ông nai hay những mình trai thông thông là bắc cả thà bắc lâu hỏi phụ muôn tụ chợ đất bàn rosi nước nông có thể cầm kia chỉ phải xây dựng về bị chân ở lớn nước chân sang tại miền ông nai interpol từ lơ có lẽ chúng không ai thiệt hay chẳng mộc rộp bò và đàn đâm chẳng mộc rộp bò chẳng chúng nuôi như FMC nâng chẳng dân khuyên tha miền chân rút tiền lại hay miền tập phố lực mà dân được ạ và dân khuyên tha không cả cực tương bảo lộ quân mình này dân khuyên tha ớt miền sử mặt tập phiếp không cần để chúi xâm rùl cả nghe chúi bà chụp bà rốt bà chụp bà rốt ở lần ớt miền ẩm náy không cần để ta thua ý mũi và dân khuyên tha về lại chân châu mò kia miền đôi chì
cho bong tam online miền liên lôi cục họ bằng khen mà nó hay là chuyển đồ nó nhưng khinh tha ta mục mọt bọc để cầm chi nhưng ta chỉ hàng nán lừa chạm trả chuyện và nhưng khinh hay tha công ca cục luôn là bảo lộc hôm nay ăn miếng mặt tiếp không ca ta ra sủng luôn phải quanh hai năm tê làm thêm để cho đặt chú không cầm cặp vào đi một chút trong ai chú chạm hà prati khi nó lừa chạm trả chuyện á khi là bay một tại sao hưởng ấy anh cầm chưa dưng bắt bắn ấy mấy là bay mua ra hưởng ấy xong chưa và ai chạy tôn cho mua nằng bởi xanh chỉ dưng tiếp tiếp chạy tôn cầm bởi chia nằng bởi tê chích khang bởi dưng có tê chích khang bởi dưng kim miên tiếp bởi chùm rơn kim miên càng nghi chun bởi chìa bởi kết phương nằng kê là bay bay lưu cả hạ vi say tê cho cả hai nằng tiếp xa bởi kê đập bê tê cho kê mau lên tới kê không ca vi say thua đồng nào về thu thay dân tờ hay robot bỏ cái hộp tới ai nằm mũi tiết rồi thật ba khi sầm rùa không can để thua ai mũi bên hai mũi kia sầm rùa tại bây giờ nghĩa ta lơ bờ tây campuchia bây giờ nghĩ cứ là bay mén bàn tay là bay về khâu rương và là bay rương rương chân mau bánh bọt nó không sắp mai chuỗi đô mình nước hay chuỗi đô rương nhiên liên lôi cọp họ và âm pơ ra tham pơ phúc rồi lôi group chọn thân ạ các kiếp sầm con prajiparat khôn anh ca bản đanh chân prajiparat khôn anh chân phi cái này là của quạt rồi nơi hay chập tròn này đây rikun mình thay rikun ấy cái đó cứ chập tròn chẳng dừng là bay của bên mán bàn tay dừng là bay lấy cha ăn chết bàn tay là bay khó rừng và như tạm này chúng khơi chừng chừng và tam bơ và tê kế chật khang bao dương đôi chi Việt Nam đôi chi Thái kim miên ca đi chậm rán kim miên ca phía vót giờ sai tiết bắt chụp rót kim miên ca nghe thưa gần chẳng kia ăn sâu qua ta ngày sai nâng kê trò hộp ấy ngày sai nâng kê nâng thưa ấy bàn tay rồi thắp được ba cái chuỗi thằng này đừng thằng này sẽ được cái tìm xa bị sai tệ cho chẳng tới bất kể rich chậm rần hay hay nằm mũi tiết prajun kế miền ca chết đăng phu và hay prajun kế miền ca chết đăng phu hay cái prajun côn kế tới riêng miền ca riêng sôn miền ca chết đăng phu hay prajun côn kế tới riêng nó cầm tết nó bay áp vào nó không bất kể bất kể vận tải vừa dướng prajun kế ở miền ca nghe thưa prajun côn cháu tới thưa bồ lô kế nó cầm bất kể và hay một phay sam sập tham nam cõi sai sập nam cõi hay mò quỳnh tới do chồng người chư mò quỳnh hay ăn miên ấy tơ cá sang bờ tè và chẳng đâm về đập phải chụp rót dương miên cà ri côn miên cà như thế đấy cứ miên ta cầm riem chập tròn chẳng tờ đã cục chẳng tờ và anh em mò phần này bạn để xa về với lại có đòn chân đòn cầm nọ với bạn hay khi em có miên kiếm đẹp là nhà đó lục quân sen có được chia bằng phần chia pro vật tăng học nghề phong đại và khi ông có xung quanh năm đó lục quân sen đang lục hôn mà này và hết ấy trần chín năm hai và sam sai sập chín năm hai cả đặc nhóm một miền cả plak đồ ấy so nơi bộ phận cả đặc nhóm và kịp sai cơ chia bộ phận tala cả này và hay năng sắm đạp snob sang cung và hay một ngày một năm cái tắc xây lui cái bị bỏ ra tay máu hay do chúng mua chia bỏ ra sốt trăng nứng do từ bên trăm do từ tròn ca sọc kê máu đồng bay ấy mới tới chia tranh mới khinh bị do ấy cứ đâm máu đồng bay xong bạc hai ơi cầm nẹt cầm một bát để đăng bát bát hay bờ tha lô mình biến smart tiếp nâng đặc nom bát thế xong aoi cái nắp bắp xèng rồi có nẹt miên smart tip bật bật cắt đồng bay đặc nom bát to bạn bạn hơi trong cõi mà đóng tiết nhung có xong làm nhờ đọc chiều bồ tát tụi bay nơi tina cả đói mình tha nông sốc rồi có cào sốc dương trời tè tam đan hay nâng có một pho tang away đặc cắt là xem xèng được nông sốc dương rồi tà la ca sốc dương được nhóm bạn này hai bạn cứ sắp bạn tới hai bạn của con tà la ca này cứ chọc xôn chân chẳng hãy dừng mình tới dừng tê chia nẹ xa lành chết hay chết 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 bỏ dừng chẳng hãy dừng cục nế chạy khoa rồi chạy khoai khoa phì chết hay tôi bỏ mô phó tăng ở đây đại cát là đại bác bó thôn thông hồ đòi sẵn cung của đôi chìa bỏ thamai dừng ní dừng trời tục hay dừng trời sọc sai ôi tập cô hôn rồi cho bà con đặt nom rồi bà con trời che nhạc luôn các bạn hay ở
ឲ្យ ឃើញ គ្រប់ គ្នា បាទ ឲ្យ ដឹង ពី ស្ថានភាព ថ្មី ថ្មី កើត ឡើង ដល់ បង ប្អូន ខ្លះ នៅ ក្រៅ ស្រុក អាច ដឹង បាន បាទ បាទ ហើយ ចុង ក្រោយ ក៏ សូម អបអរ ទោស នៅ ការ និយាយ ស្ដី មាន ពេល ខ្លះ ក៏ មិន បាន ល្អ ឬ ក៏ ថ្ងៃ នេះ ជា ពិសេស ដូច ថា នេះ ចិត្ត មក តលេ រៀង តិចអញ្ចឹង ទេ bất nè chẳng rồi vậy ăn số ba đây máu ăn số ban sọc chẳng vậy nhưng sum tàng nặng đặc nôm có đôi chia bằng phôm chia vào tàng ó chia sai với phong bạn sum học quân bạn sum đào lời bằng chieng bên chọc bạn bạn sum học quân bằng chu sum học quân bằng phần na ai thiên đạo bát bao nhiêu ngày nay và từ khi bằng chia ba lô không cả cục cơ ngầm na bạn ở bây đây phục nhom tàng bây nè đi bàn lược lờ nè cứ chia riêng bất bạc cọt trong cả cục cong ông này rồi bỏ cầm cầu hôn bộ vay đặt cục nhom hao thằng cầm cầu hôn đấy đời ra mà đăng tha bộ cùn mùi na rư co ở nè na đây chỉ nè cục cong ông này chỉ được nè miền ông này bất bạc cọt trong cái cam chia dưới bộ mỗi gì bất thiên bất sập hiếc mỗi chia nị du rót mình đây đấy nị du rót mình đây về khác ở miền sứt tao chỉ miền sứt ở bất thiên bất sập hiếc bạn ấy bỏ gì ông này vẫn cứ bốc hình con cặp bông tai đã làm này cái này cặp bông tai làm lốp làm này cái này bạn riêng còn là riêng con chay cay chấp con chay mùi sốt ao đo mặt thiên tự tập hiếp ao đo cái nặng cam cay không tự tập hiếp mà cho rung đọt này bạn riêng mình ra nhà thố cứ để nhập tiền hay bạn miền tây luôn sen là dịp thiên tự tập hiếp hay cái nặng cam cay không tự tập hiếp tranh một đọt này bạn chẳng tả là khác có để nhập tiền hay bạn là nó ngay còn ha đăng thang này na miền nam na việt nam miền miền nam na chơi môi tiết và lục quân sai còn miền chăn tiện vẫn còn rụm liêi tha ban tạt lá cá cho tàu và còn thui chỉ tạt lá cá vĩnh còn cá đỏ sai mà cá tạt lá cá bộ dương mà cá tạt lá cá làm mấy ấy chậm nay lôi loạn lá luôn bộ rương ấy còn lục quân sai tranh mục rương ấy còn lục quân sai tranh mục và ấy dương khơi như lục quân sai tranh mục có mang đong có mang lược mọi rob rồi đong rob rồi lược rồi đi muối cá phăng đó cá cho bạc cá thật lừa sẽ cam chân cả nạp trắng mình tay hạ đất đó bọc nạp đạp trắng cứ tay nhập về lục quân sai cứ chơi nhầm đó bà chân chọt bạc canh chân cùng riêng cùng hèn và ban mình ra nhà thô hay nâng tà lá cá chân mục đọt sai chân mục chặt hiện cả ấy môi tiết hương chọt bạc canh hương bọt chuyện hương của má đo ông phải sẵn và sân chia niệm chọt chọt nâng xong tu luôn gian xong cho châu bụi đạo đại chốn tu thì ngọt nâng gư luôn gian thảo lực lên ngọt và chẳng hay bạn ha bạc canh tà lá cá đấy bọc còn là xong tu luôn gian hay ấy luôn dàn lực lấy cứ tà lá cá lực lên rồi bạn đang tà lá cá cá sạch đây ao chọc cục nộn tua bay còn là tà lá cá cặp pool lăng tà lá cá ô tô bay còn bên portang để trăm trâu bị chặt ra con ăn ban châu rùm nhung nhung ấy thế có ăn rồi luôn này miền xa xây bên portang rồi thế có rồi luôn này tà lá cá này chọc bạc ăn con cái nộp lên lại luôn hơn sai giải cho mình đang xong tu khi nhau mai lực lên tà lá cá tranh đầy cá đọt lên điểm bạn lúc ca cho bạn ăn tiệm ăn táo nắng hay bạn ạ lúc con sán cứ đùm lốp lơ tỏ lá khắc khăng bên tên ấy thì xe nó cứ lúc con sán ban cầm bông để căn bỏ đào lý bởi kỳ bạn bỏ lý bởi kỳ mình dồn dốn nẹ na hiên này dây bạc bò rõ thà bá cót cứ có tờ lý bởi kỳ nẹ năng bạn để bắt bỏ bạn bỏ nó cứ lúc con sán này thì nẹ căn hay đào lý bởi kỳ đi miền nẹt na đây tờ thôi bạn được bỏ trong luồng lốm rót hạ ba lục hôn sán này bờ rót hạ ba lục hôn sán chạy đập nom thế đây sảnh mà thế sảnh chia bờ rót đọt sai chun tụt mã đọt chia bờ rót cứ chia bờ rót phải trắng này thì sẽ cứ rừng cam chia cống này bờ rót hạ ba cống thì con hôn chạy chui đó ngoài cống mà ngoài cống mà đây tao phải trắng mới hôn sán ngoài cống phải trắng thì mới yun được mà ngoài cống họ ngay phải trắng thì mới yun đó cứ ở phải trắng thì mới mai cái này cái con tay